Pernahkah kamu mendengar tentang tempat yang disebut gerbang neraka? Bukan. Ini bukan cerita dongeng atau film horor. Hell's Gate adalah ngarai menakjubkan yang tersembunyi di jantung Great Rift Valley. Bayangkan tebing-tebing curam menjulang tinggi dengan celah-celah sempit yang seolah membelah bumi. Tapi yang benar-benar membuat tempat ini misterius adalah suara-suara anehnya. Desisan misterius, gemuruh dalam, dan bisikan-bisikan yang seakan datang dari dunia lain. Masyarakat lokal percaya suara-suara ini adalah roh kuno atau penjaga bumi. Namun, para ilmuwan memiliki penjelasan yang lebih masuk akal. Ini adalah resonansi alami yang tercipta dari perpaduan angin dan aktivitas geologi di kawasan tektonik aktif. Hell's Gate bukan sekadar ngarai biasa. Ia adalah bukti hidup bahwa bumi kita bisa berkomunikasi dengan cara yang tak terduga. Tempat ini terus berubah, hidup, dan bernafas bersama aktivitas bumi. Tertarik mengunjunginya? Jangan lupa like video ini dan subscribe untuk petualangan menakjubkan lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya.